Adakah kamu tidak melihat? Artinya, adakah kamu tidak meyakini? Coba kamu lihat, ha, kejadian yang telah terjadi di masa lalu. Fir'aun, awalnya dia itu tidak pernah mengakui dirinya sebagai Tuhan. Dia tahu dirinya manusia. Tetapi kenapa sampai-sampai Fir'aun mengatakan, dia berani mengatakan dirinya Tuhan? Alasannya, lamma rada anin nafsi kulla rida. Dia tidak pernah sekalipun, tidak pernah sekali saja melawan keinginan nafsunya. Dia terbawa dengan keinginan nafsu. Dia tidak mau tahu lagi dengan bagaimana yang namanya azab ke depan. Akhirnya, dia terjatuh di dalam kesombongan yang luar biasa. Afrata anit tughyan, fit tughyan. Dia terjatuh di dalam kesombongan. Hatta balagha bihi, sehingga terjadilah hal yang tidak diinginkan. Dia berkata, "Ana rabbukumul a'la." Akulah Tuhan yang tertinggi yang ada dalam dunia ini. Itu kata Fir'aun. Karena dia takut. Kalau seandainya dia tidak mengatakan dirinya Tuhan, dia takut kekuasaannya akan menghilang. Inilah yang digambarkan oleh Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Terus Rasulullah mengatakan, "Al-jahlu jasur." Manusia bodoh, dia itu berani. Kenapa orang terlalu berani? Karena kebodohannya. Lagèe bui rusak na, peue jak peuet ateueng blang, kan bagaih lom ninggai. Ipike teuôt ureueng, meujipeuet teulaju-laju, teulheueh ateueng, ka meuninggai. Bui rusak nyan kan beuhe, memang rusak. Ha, kana ureueng kheun pungo bui ka. Ha, ka ngieng nyan ateueng peue ka lingkeue lom, peue ka linteung. Ha, nyang geukheun lé ureueng karena meunoe, pakon geupeusama ngon geutanyoe pungo bui. Bui ateueh pungo, ureueng trieng ipajoh. Walaupun lé hikam tu terus igoi. Bak manusia na sifeuet nyan. Pakon terjadi sifeuet nyan bak manusia? Karena jahlu. Dia tak tahu sebab akibatnya. Nyoe meunyoe lagèe nyoe kupeubuet putra kejadian. Al-jahlu jasur. Orang bodoh dia berani menjebakkan dirinya, menjatuhkan dirinya dalam maksiat. Walaupun neraka ikeueng. Na ureueng geupeubuet maksiat uroe malam. Na ureueng peuingat, "Hai bèk kapeubuet laju-laju, hana peue kakarat, neuraka teungoh hu ta-eu ilèe." Peue tapakan eu apui teungoh hu mumang nyan. Nyan lewat beuhe. Kon lewat beuhe, hana perhitungan. Pakon hana perhitungan? Karena tidak ada perbandingan dalam kehidupan, hana ngon setel, hana saringan, hana ileumèe.